Hello, handsome and beautiful people. I hope all of you are doing great. Aji la video tu olop safety la side te bi hobo, because gari la population Dimapur te bishi hoi ase, aro we all know accident khan bishi hoi ase etu highway te bi na. And moi bi etu bishi ekdam bhoi lage aro ekdam safety te concern kuribole bishi ulai jai. Etu karne I bought blind spot mirror. Why? Gari la population bishi hua nishina, ami khan highway nohoile bi traffic jam city te cholai thaka time te, nohoile bi even reverse kuri thaka time te, blind spot area kunba thake, ami khan etu nidikhe. Ami khan laga ORVM para kunba blind spot thake, etu nidikhe, ami khan driver seat te buhi thaka time te. And jitia blind spot thake, titia ami khan dusra gari khan overtake kuri thaka time te, nohoile bi moikhan laga side side te gari thaka khan ketiaba ami khan nidikha hoi jai, aro even reverse kuri thaka time te bi, etu time te kunba manu la gari te ami khan lagai dibo pare, nohoile bi kunba manu khan lagai dibo pare ami khan la gari te. Lagabole karne bi bishi easy ase. Moi apni khan ke request kuribole mon ase, morom kurina kinibi. Enika pabo, alag alag piece te pabo. Etu 3M tape tu ulai dise koile, etu aram para yate lagai dibo, aro etu 3M tape tu ami khan laga ORVM te lagai dibo. 300 to 500 la range te pai jai. Link will be in the description box. Aro moi apni khan ke request kuribole mon thaka tu, morom kurina etu kinibi aro gari te install kuribi. Be safe and let us also save others. So let's quickly see the installation and how this work. Co-driver laga ORVM laga angle of view etu ase. Iman toh ki dikhi ase. Itya moi jodi blind spot mirror lagai dise koile, etu ase angle of view. Iman bhal para back side te well ekta thaka dikhi ase. Hatai dise koile bhal para nidikhe. Lagai dise koile bhal para dikhe. Aro ami khan etu aro rotate bi enika kuribole paribo. Moi ekbar install kura piche te aro ekbar dikhabo de apni khan ke de. Etu side tu ulai dibo, enika kurina side te etu lagai dibi. Itya moi install kurise, apni khan nijor ekbar sabi. Blind spot mirror fit kuri dia piche te etu angle eman bhal para dikhi ase, aro moi olop side te aro sabole mon ase koile moi olop etu enika bi hilabole paribo. Niche te sabole mon ase koile enika bi kuribole paribo, upor te bi enika kuribole paribo. So 360 degree ghure. Itya moi laga camera laga placement tu driver laga angle of view para moi etu dikhai ase apni khan ke. ORVM te saise koile back side laga iman portion he dikhe, hoile bi yate towel khan eku nidikhe. Blind spot mirror te sabi towel aro camera stand bi dikhi ase. Accident khan hobole chance olop komti hoi jai, because ami khan etu angle para sob dikhi jai na, wide angle lens nishina etu kam kure. Etu karne 360 degree ghure, aro olop ghurai dise koile utu gari laga Brezza laga front profile bi dikhi ase na. Etu karne etu blind spot mirror tu bishi helpful hoi jai highway te, city te, nohoile bi reverse kuri thaka time te. So moi apni khan ke etu request kuribole mon ase, morom kurina etu apni khan bi install kuribi, titia apni khan bi safe hobo aro dusra manu bi safe hobo. Product link will be in the description box. So thank you guys for watching this video.